Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабинӕ ӕмӕ Гогаты Марат. Ӕгас республикӕйы алы рӕтты аразынмӕ бавнӕлдтой ног хидтӕ, ног фӕндӕгтӕ, ног бӕстыхӕйттӕ. Алы ран дӕр арӕзтадон куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты. Нысангонд ӕмгъуыдмӕ хъуамӕ куыстытӕ иууылдӕр фӕуой. Куы акӕсай, уӕд кусджытӕ мӕлдзгуытау змӕлынц. Афтӕ аразынмӕ ныххӕрӕтт кодтой районты дӕр. Мах сыл абон ӕрзылдыстӕм, нӕ уацхӕсджытӕ сӕхӕдӕг федтой, республикӕйы алы къуымты арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уый. Уыдонӕй сӕ иу уыдтӕн ӕз мӕхӕдӕг. Бабӕрӕг кодтон, Алагиры районы цы ног фӕндаджы хай аразынц, уый. Цӕугӕдоны сӕрты кӕй хизы, уый тыххӕй ма дзы аразынц ног хид дӕр. Проектмӕ гӕсгӕ иу километр ӕмӕ 500 метры уадздзаджы хӕдтулгӕтӕн цӕуӕн уыдзӕн цыппар фӕндагыл. Хидӕн та йӕ дӕргъ уыдзӕн 200 метры, йӕ уӕрх та дыууын километры. Бӕлвырддӕр радзурдзынӕн мӕрмӕджы. Куыстытӕ райдайынц райсом авд сахатыл. Боны дӕргъы иу фӕлтӕр иннӕйы аивы. Ӕртӕ мӕймӕ кусджытӕн бирӕ бантыст. Цӕугӕдоны фӕндаг раивтой ӕмӕ зӕхх сӕмраст кодтой. Ныртӕккӕ аразынц хидӕн бындур. Ӕппӕт арӕзтадон куыстытӕ дӕр цӕуынц Дзӕуджыхъӕуӕй Алагирмӕ фӕндагыл 33-ӕм километры. Райдайджыстӕм вот путепроводный, вот здесь строим, короче, через мост, потом перейдет дорога туда. Бежаты Тамерлан у Хуссар амайӕн компанийы ацы фӕзуаты разамонӕг. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй 2000 фыццӕгӕм азмӕ нырма бирӕ куыстытӕ ис. Фылдӕр уал баст сты зӕххимӕ, цӕмӕй дзы куыстыты рӕстӕг хъыгдард мацы рцӕуа нӕдӕр газуадзӕн хӕтӕлтӕ, нӕдӕр электрон тыхы системӕтӕ. Ацы азы кӕронмӕ мӕмӕ гӕсгӕ зӕххимӕ баст куыстытӕ хъуамӕ кӕронмӕ фӕуӕм. Алы бон объекты кусы 100 адӕймагмӕ ввахс, кусынц ӕвӕлладӕй. Проектмӕ гӕсгӕ иу километр ӕмӕ 500 метры уадздзаджы хӕдтулгӕтӕн цӕуӕн уыдзӕн цыппар хайы. Хидӕн йӕ дӕргъ уыдзӕн 200 метры, йӕ уӕрх та дыууын метры. Ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынӕн цыппар километры дӕргъы сӕвӕрдзысты бырутӕ. Сифтонг кӕндзысты рухсдӕттӕн системӕ. Алагирмӕ хӕстӕг сараздзысты дыууӕ ӕрлӕууӕн бынаты. Фӕндагмӕ хӕстӕг чи цӕры, уыдоны цӕмӕй хӕдтулгӕты хъӕр ма хъыгдара, уый тыххӕй сӕвӕрдзысты сӕрмагонд быру. Стӕй сараздзысты къахвӕндӕгтӕ. Хидӕн фыццаджыдӕр сӕйрагдӕр сты йӕ цӕджындзытӕ, афтӕ зӕгъы Бежаты Тамерлан. Уый тыххӕй ам кусынц нысангонд транспорт ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕй. Хиды дзыхъхъӕн йӕ диаметр у иу метр ӕмӕ 70 сантиметры, уый гыццыл нӕу, кусынц ыл сӕрмагонд транспортӕй. Куыстыты ӕмбис фӕуыдзыстӕм зымӕгмӕ ввахс. Ног хид фӕнд кӕнынц байгом кӕнын 2000 фыццӕгӕм азы ноябры. Ацы фӕндагӕн уыдзӕн стыр ахадындзинад Цӕгат Кавказы ӕппӕт регионтӕн, уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсе бӕтты Хуссар Ирыстонимӕ. Пелиты Сабинӕ, Гаглойты Сергей, ахӕм хабӕрттӕ.